No peb tuaj rho kab na, peb ob peb leeg peb, no peb rho qig xes xwb. Tag nrho pab no tus no. Cov no ces peb rho tau peb twb pav tau. No mas rau siab tas tas, nto luag no no. Hnub no tuaj rho kab, hnub no tuaj rho kab. Ha, tau. Peb tuaj rho kab. Laib xab npais, siv xab npais. Yub kab peb, nyob ntuj qub qab ces peb rho yub kab ces peb ua no na. Rho yub kab pav, pav li no. Pav li no ces kev rho kev nplawm li no. Lub neej ua liaj ua teb ces no xwb ntag. Peb lub neej nyob ntuj qub qab peb ua liaj ua teb ua noj ua haus ces ua li no xwb na. Hnub no peb ob peb leeg thiab. Rho kab no tas ces mam li muab tsheb laij tsev no thiab. Laij tsev no ces ib me pliag rho tas ces peb mus cog puag tim no tuaj. No. Kab zom zaws, no yog ua nas xees na. Xees rho kab ces li no ntag. Kev rho thiab kev khaws qwj thiab muaj qwj ntau li ntau thiab. Twb laib ib phiab qwj thiab. Cov no ces ib chim ua su ntag cov no. Hmoob lub neej ua liaj ua teb os, zoo li no tiag. Ua liaj ua teb nyob rau teb chaws Nplog ces zoo no xwb. Dav li dav. Lawv pheej hais tias ua me tau ntau ces ua ntau ces kom tau ntau tshaj no ces zoo no ntawd. Noj su tas, peb rov qab mus cog nplej. Tab sis nws muaj ob peb yam nyob rau hauv lub neej uas koj tus txiv yuav ntseeg koj thiab. Peb coj tas kab no, tus txiv mas niam pog los yeej toj kab tshiab rau seb kam tiag seb no puas tas li no, tsis tas los tag kis mam rov qab tuaj xab xwb na. Tab tom cuab nqis. Es no kom kuv tham no tab sis kuv twb tsis tham koj niam. Koj niam pog lawv teem hais tias lawv tej ntxhais xeeb ntxwv yog lawv tej neej tej tsav tej ntxhais yog tus no tus no, koj yeej tus txiv tham. Tab tom thaiv liaj, es no es ua yub kab. Peb lub neej nyob teb chaws Nplog no ces peb ua liaj ua teb ua no xwb. Muaj tsheb tav tawj ces peb rho tsheb tav tawj no ua lawm tsis zoo li thaum ub peb rho liaj, peb rho nyuj rho twm ua lawm. Tab tom muab thaiv, thaiv tom no ces thaiv tas ces muab laj laj tag ces yuav rov qab cog dua tshiab lawm. Pab no mas rau siab tas tas lawm pab no. Cov twb ntsuab ntsuab tom no ces yog nplog li. Sab no rau puag tim no ces yog nplog caum. Ces peb li yav txij ze kiag, tsis tau thaim thiab tsis tau laj no. Tus lam no ces tab tom rub kab los rau peb cog na. Tawm liaj. Ob yam no ces ob yam ua npaum li kas thaim. Liaj ces yog no ntag, liaj. Yog liaj no loj kawg, zoo tsob lej ob tas tas. Tab mas lej ob muaj ntsis sab os. Cov lej ob ces yeej zoo thaim heev tab sis mas tsis tsawg nas this xwb ces haws ntag. Ho los mus txog ntua rau cov txiv neej, kuv ntsia cov txiv neej yog cov ntsib kev lub siab. Tso dab neeg mloog, tso niam Ntsuab Teev mloog thiaj li muaj zog thiab thiaj li tsis tsaug zog thiaj nquag ua teb. Cov neeg tsib caug tawm lub xyoo tuaj txog ces raws tias tus no kuv nrog tsis tau kuv poj niam pw, ces kuv poj niam Sib pauv, sab kawg. Qhov no mas tshuaj npab tshaj plaws. Hnub no tuaj cog liaj lawm, hnub no yog yug kab lawm. Cog tas ob zeg tom no. Puag tim no 1 hecta nws muaj yog plaub zeg xwb. Cog tas ob zeg ces tshuav ob zeg. Ces hnub no ces peb tab tom tuaj nqis zem no, zem no, zem no ntag. Pab tom no, tab tom cog liaj tom no. Ob plaub tsib rau leej, peb rau leej. Yog lam no ces yog tuaj rub kab li peb cog. Yog peb Hmoob lub neej ces tsuas nyob rau nruab liaj nruab teb ces zoo no tiag, tsis muaj txoj kev kawm. Ib txwm hais tias tsis txawj tsis ntse ces yus lub neej ces tsuas nyob nruab liaj nruab teb ces zoo li no ntag lauj. Puag tim tej vaj tse tim no ces nplog li xwb na. Wb tsis muaj dab tsi tuav txhuv ces txawm wb mus muab tau lawv cov npe los wb yeej ua tsis tau noj ces koj nyob, koj nyob es kuv yuav mus nruab hnub na, kuv pais nruab hnub es kuv mus tho nplog ib pob mov. Tab tom ces nws no los mus ces nws thiaj los mus thov tau ib pob mov nplaum. Ua dav li dav, hnub no mas kam tiag, hnub no peb kam tiag, hnub no thiab txog nrab li no. Dav li dav xwb. Hnub no yuav tas thiab lawm, tshuav me me xwb lawm. Peb ces puav qhov no ces tag nrho qhov no li ntag. Tag nrho tsis laib cog li. Qhov no ces tas li no ntag. Tas li no ces laib so tiag lawm. Heev tas tas pab no na. Pab no ces xa hnub no ces tag ze no kiag ntag lawm no. Tib co nplij tauj nplij tauj ces xa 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 ua nws du lug. Tag nrho lawm tiag tiag lawm. Npaj los mus tsev zawm na. Tag nrho qhov no mus rau puag nram ub no ntag. Tab tom muaj plaub zeg yog ib hais taj. Xa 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 hnub no tag nrho ze no. Heev tiag tiag hnub no. Ploj ntais rau puag tim no. Tab tom sau khaub hnab khaub xeeb zom zaws lawm. Npaj mus tsev ntag os.